Mising régamém kumpasugela Eni Misingland lutadlukolo ngo Migang Akbor Payeng bí. Méloké longédém Luit Majuli dokké TMPK, MMK, TMMK dokké ager tarung gerné taniyé Majuli jila do anupé gané ayukto Ratul Chandra Pathak bím ríksuka. Ngasolla duné Luit Kabolu Majuli dokké gorakobomnam education odokké sasto dokké ngasod kídídém mopudopé ager tarung gerdopé luposunamko ika. Édé luposunam ager tarung do Majuli jila omiti dokké ikka ompa dok Ajib Sirang, TMPK dokké upobaputi Gobindo Pegu, Luit Kabolu TMPK omiti lokké obaputi Nobojit Payeng, ompadok Debanando Dole, MMK lokké obaputi Jibon Dole, Ongbad Maidom Kuk lokké Ronus Pegu bígom dungai. Édé luposunam ager tarung dé Luit Majuli lokké pupo jarponam légang ager tarungko Mising régama. Sé lutad sém kinmoto ngolum Luit Majuli dok lutad tékumné ajoné. Eni Misingland ngoluk agomdé ngoluk kangkiné.